Ya, lembaga beasiswa sang hana lé di Aceh, ka itôb nyan lôn deungoe. Kamoe ingin orang-orang yang memang ka na meutuléh rot nyan kan, nyan berjalan ju, kerja ju, tap, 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 tap. Hana peureulée peugah meunoe, peugah meudéh. Sehingga kan tidak ada multi tafsir bagi kita dukung lé. Sangat, memang sangat luar biasa. Soe meutham teuma tujuan positif. Hana habéh harta ma keuh lakée keunoe. Hana dicok péng dari rakyat. Memang kerugian. Pang bunoe, jadi kon hana ipeubuet lé ureuëng Aceh laén. Cuma sistem pelaksanaan jih mantong mungkin nyang gohlom maksimal, ya. Kadang-kadang aneuk-aneuk geutanyoe, aneuk-aneuk bansa geutanyoe na ipeukuluwa luwa nanggroe atau segala macam di bidang perminyakan, di bidang migas, di bidang nyoe, di bidang jih. Tapi setelah dipeusekolahkan idéh, hana teukontrol lé pemerintah geutanyoe untuk dipulangkan lom aneuk bansa nyan untuk dikelola sumber daya alam nyang na di bumoe Aceh nyan, nyang mungkin nyang kendala selama nyoe mungkin. Siap, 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 Buta Nadar. Kan, oh, kukalon kan kritik nyoe, kritik jéh kan. Sang-sang nyang ipeubuet lé awak nyan ka beutôi. 1 juta per KK. Manasik haji, manasik haji lam pukoma keuh. Kecuali na ipajoh ma lé awak rat. Itu aku Abu Salam pun na ipajoh ma lé awak rat. Haba, beuna adab bacut nyan jih, ya. Meunyoe model-model hana pernah adab, hana pernah adab. Pak Juling ka peugah, hai, Pak Juling ka peugah. Apa dia Pak Juling? Ka pasukan ler tu, ha? Na tatingkatkan ekonomi, tatingkatkan pendidikan SDM. Nah, inan. Jadi kan, bèk seolah-olah meunyoe salah hantu ibu, tanyoe harus tanggung jawab keu ureueng Aceh mandum, hana lagèe nyan, Abu Salam. Bèk lé, nyoe hana pernah tapu, nyoe kutanyong permintaan abang. Iya, i kamoe terpelajar, Abu Salam. Jadi cara peugah haba droeneuh, ilôn meuho, ho iwoe. Jadi kenapa seureube pilong, oh, kudeungoe haba. Jadi meunoe, tanyoe tujuan sama mandum, Abu Salam. Kon berarti rat nyoe benci keu saboh-saboh kelompok laén. Kon berarti hana politik di dalam nyoe. Nyan, ilôn ureueng PA si, Abu Salam, ilôn kandang saboh gampông dua teuk. Ka meunoe Bang Wikipedia, deungoe lé. Nyang geupeugah lé Bang nyoe meunoe, rat nyoe akan taba aneuk bansa 5 juta droe bunoe meudeh. Ilôn aku jaweueb. Pemerintah mantong kalau mampu. Tuan, jadi kan nyang bantu organisasi lagèe nyoe seubeutôi jih pemerintah. Ya, jadi meunyoe pemerintah tanyoe hana ibantu deungon tujuan gèt tapeugèt lagèe nyoe, tanyoe aturan jih jeuet sebagai lagèe oposisi lah. Ya, tatuntut pemerintah deungon tatuntut nyoe deungon na rat nyoe keuh nyang pike keu kepentingan masyarakat nyoe pendidikan meuseue. Deungon nyoe keu jalan deungon tatuntut pemerintah, kareuna tanyoe rayeuk ramé teuh. Nyan, tujuan rat nyan keu lagèe nyan, seubeutôi jih. Kon berarti musuhan ngon pemerintah hana. Jadi sama-sama tanyoe, walaupun tujuan teuh tanyoe untuk kemerdekaan, nyan hom hak-hak ureueng memang mandum lagèe nyan, lôn yakin ku. Secara individu. Sadar ureueng memang meunan keuyakinan mandum, keinginan meunan mandum. Cuman, sigohlom teulaksana jih nyan, peue langkah-langkah nyang harôh tacok keu lagèe nyoe. Nyang lôn pahami beuh. Mungkin si Ralek na pemahaman laén lom, hom. Cuma nyang lôn pahami meunan. Jadi, bèk na hal-hal nyang memang katakanlah meupeukabé. Ilôn hai lôn pahami secara jauh. Karena meunyoe berbicara terlalu jauh, nyan takut ngantuk, kan? Dah na lôn Ya. Kan? Nah, dalam hal nyoe berarti kan, memang tanyoe na pemerintahan nyang na, berarti harus na tuntutan sih untuk aneuk bangsa kan. Arti jih tuntutan beuna lah, setidak jih memang beasiswa dikucurkan atau nyang laén pun harus na sih. Mungkin sih daripada saboh organisasi kan, mandum-mandum organisasi, tapi tanyoe akan membuka saboh tuntutan lah dalam hal nyan. Ya, tanyoe talindungi individu-individu ureueng nah. Maksud lôn meunan, Bang Alek, deungon na rat nyoe. Jadi untuk talindungi ureueng-ureueng nyang memang tertindas dalam hal pendidikan, meusti contoh jih, meusti meunan. Ya, lembaga beasiswa sang hana lé di Aceh, ka itôb nyan lôn deungoe. Na, Salam, ngon lôn bai tembak mantong. Berarti ka 2 buleuen lah, baru 2 buleuen ditamong u Amerika. Na ibi beasiswa aneuk Aceh. LPDP hana lé, Abu Salam. Abu, LPDP na mantong kan, ya, ada laén nyang dari pemerintahan Aceh nyang hat jareueng tadeungoe. Hana lé memang, pemerintahan Aceh kudeungoe hana lé gara-gara apa lé, masalah gara-gara korupsi kan, itu. Lah, ya, pakai pokir. Mungkin bisa jadi. Anu, dumna ka. Berarti hinan tacuba kembangkan saboh isu nyan. Nyan, ben, nyan. Lôn lagèe na kupeugah, kan, padahai kututup, ya kan. Meunyoe memang awak droen mampu, silakan ju meuseukon neubi ide-ide lah kepada pemerintah singoh soe nyang duek, apa nan, soe pemerintah singoh duek, terpulang lah 01, 02 kan. Yang penting awak droen menjadi haji nyoe meunan kan, meunyoe bak hukum uroe nyoe kan kana yara lah yang selalu berdampingan dengan masyarakat, kan meunan. Mungkin di segi laén tu, jin tamong awak droeneuh, bahu-membahu lah, ya kan? Nyang meunoe Abu Salam, sedangkan di Aceh kan beasiswa le nyang ibi hana keu Aceh, ureueng laén ibi. Kan nyan asai tapeutanggungjawabkan, meusti nyan kesalahan besar, nyan jeuet talapor. Maka jih deungon na lembaga rayeuk, berarti meunyoe kheun kana gukée lah, tinggai ata-ata lagèe nyan singoh, sama-sama bèk peuleueh. Kan? Langsung hantam laju, bèk peuleueh, meunyoe awak droen kakong, bèk anarkis jok bak pengacara nyang ék neusewa lé awak droeneuh untuk hantam siapa yang melakukan ata-ata lagèe nyan, kan meunan? Nyan, oke, Abu Salam, nyan termasuk, kan, beasiswa dari pemerintahan, kan, termasuk dari korporasi sih, baik yang korporasi asing ataupun korporasi dari nasional, kan, lagèe dalam bentuk CSR roh nyan. Contoh, Medco, kan, ABMM, kan, nyang bagian cok batu bara di Aceh, kan. Nyan memang harus taperjuangkan, nyan bèk sekedar mantong hana feedback terhadap tempat nyang awaknyan peubuet, kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang Sajan Pang. Cik Alek. Bèk leubeh-leubeh that neupeugah, sabab buet nyan ka ipeubuet lé gob. Malèe teuh ureueng droeneuh barô neureuncana, nyan ka ipeubuet. Maka jih lôn peugah, meunyoe masalah lembaga, peubuet ju. Kon peugah-peugah jih. Meunyoe basa jih bèk le prak ngon grak, enteuk. Nyang na malèe, nah, nyoe kon pulang arti kata tanyoe hana tadukung. Bunoe, Teungku, perjalanan. Bak kan, nyang neupeugah lé droeneuh nyan, nyang neupeugah lé droeneuh nyan, ka ipeubuet. Nyoe kan, bunoe kan geutanyoe contoh kiban masalah nyan kan, nah, geupeugah lé Teungku Skepia kan. Ya, berarti nyan nyang tacuba tadi. Kan nyoe kan ta deungon na informasi kan, watèe neupeugah, bukan masalah peugah peubuet. Watèe neupeugah lé droeneuh kan, untuk jeuet takirém ureueng kuliah u Amerika, u Eropa, ka ipeubuet nyan. Nyan, seolah-olah watèe neupeugah di Aceh nyan hana ipeubuet. Uroe nyoe, Unsyiah dan pemerintah Aceh itu sudah berapa negara menjalin hubungan kerjasama. Kan, salah kira murung. Jadi, meunoe Sajan Pang. Jadi, meunyoe ka lheueh peubuet lé gob, han jeuet tapeubuet lé. Aturan jih ka tamah göt. Göt. Kiban logika jih, ya? Lam arti kata bunoe seolah-olah nyang peugah lé Sir hana soe peubuet di Aceh. Ka ipeubuet nyan masalah ureueng droeneuh. Peugah seolah-olah jih. Nyoe kan neunoe informasi nyang tareumpok dari Abu Salam geupeugah sendiri bahwa pemerintahan Aceh hana lé beasiswa keu Aceh. Jadi sebenarnya yang disampaikan oleh Sir Alek nyoe hanyalah penjelasan. Ketika dalam diskusi nyoe na pertanyaan, beliau hanya menjelaskan. Bukan berarti, bukan, dengar lé, dengar lé. Dengar lé, Fajar. Bukan berarti apa yang disampaikan oleh Sir Alek terkesan hanya bualan belaka, hanya hanjeuet si. Peureulèe neuketahui oleh droen, rat nyoe barô dipeugah-peugah barô 6 uroe. Beutôi. Hana salah. Jadi, lôn kan, lôn, semakin banyak orang yang peduli terhadap Aceh itu luar biasa. Bang Justice. Ya. Tetapi dari penjelasan nyang lôn tangkap kan, seolah-olah hana ipeubuet. Ya, jadi uroe nyoe, Bang, sajan Panglima. Makna kata seolah-olah nyan kan asumsi dari droeneuh kan. Ilôn betul, lain. Betul. Seolah-olah karena cara makna kalimat jih. Cara droeneuh peugah. Asumsi kan. Kan. Cara droeneuh peugah. Dari droeneuh nyang kan, Sir Alex. Sedangkan fakta nyang ka terjadi, geupeugah lé Salam tanyoe sendiri, hana dipeutreun lé dalam padit-padit thon nyoe péng beasiswa. Ya. Salah droeneuh. Maka jih informasi itu harus jelas. Masalah beasiswa itu kan. Dan lagèe bunoe skip ya mempertanyakan. Ya. Info jih nyoe lôn peugah. Masalah beasiswa itu tetap ada, nyan di bawah Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia Aceh. Ya, tetapi nyang hanjeuet lé iboh inan péng aspirasi DPR untuk beasiswa. Kamoe kon inan serta-merta kon dari pokir inan sumber dana kamoe. Nyan peureulèe neuketahui oleh droen bacut Fajar. Nyoe kubuka. Astagfirullah, kan. Nyoe kan ilôn hana lôn kheun nyan, ilôn bantah. Nyang peureulèe neupeugah lé droen bunoe bahwa nyang dipeubuet nyoe ka lheueh dipeubuet lé ureueng laén kan, berdasarkan sumber dana dari pemerintah. Bukan. Ureueng droen salah cit memahami ata lôn peugah. Hai, anjir. Lôn ingin kan dengan kehadiran RAT nyoe menjadi kan yang menambah amunisi. Amunisi nyang ka lheueh ipeubuet lé gob uroe nyoe bertambah. Itulah yang mereka bicarakan dari tadi. Meunyoe uroe nyoe pemerintah Itulah yang mereka bicarakan dari tadi. Lôn rasa sangat transparansi RAT nyoe ketika forum diskusi nyan dibuka di umum lagèe nyoe. Sebenarnya hana peureulèe kamoe membuka nyoe. Hana peureulèe kamoe layani jih. Sajan Panglima nyoe, hana tapertanyakan apapun. Ketika tapertanyakan, Astagfirullahalazim. Justru. Sir Alex, bak ilôn hana kudong kudong ka. Yang maksud bang, sebenarnya ilôn sependapat dengan Bang Sajan Panglima. Sabab meunoe. Kan dari bunoe lôn peugah, peubuet aju, tunjukkan yang terbaik, maka singoh ureueng seutôt droe. Peubuet aju, tunjukkan yang terbaik. Ya, dan namun nyang lôn deungoe bunoe, lagèe Sir Alex pih hana menyalahkan organisasi ureueng laén cit. Bèk seakan-akan terframing lah kesan bahwasanya RAT nyoe maju dengan cara menjatuhkan organisasi laén. Bèk. Nyan lôn peugah, karena dari bunoe statement daripada Sir Alex hana ke arah nan. Jadi bèk digiring opini nyang keunan. Lanjut. Iya, Justice. Maka jih kan, meupeugah, dengan kehadiran RAT nyoe kan, hana le tapeugah, tapi le tapeubuet. Lôn, siapa saja orang yang berbuat untuk Aceh kan, pasti kita dukung secara pribadi. Nah, jadi hana cit penggiringan, malah kamoe ingin orang-orang yang memang kana meutuléh RAT nyan kan, nyan berjalan ju, kerja ju, tap, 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 tap. Hana peureulèe peugah meunoe, peugah meudéh. Sehingga kan tidak ada multi tafsir bagi ureueng nyang deungoe. Nah, jadi lam hal kritikan kamoe bukan kritikan anti RAT, hana urusan nyang jih. Siapa saja yang pun manusia-manusia berkelompok kan membentuk suatu organisasi untuk memajukan Aceh, ya luar biasa itu. Hanya wajib tadukung lé. Sangat, memang sangat luar biasa. Soe meutham teuma tujuan positif. Hana habéh harta ma keuh lakèe keunoe. Hana dicok péng dari rakyat. Memang kerugian jih kan hana. Neubi mic dah, Bang Justice. Good. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem turi Abu Salam, saleuem turi Sajan Pang. Jadi nyang geupeugah lé Pang, nyang geupeugah lé Pang bunoe, jadi kon hana ipeubuet lé ureueng Aceh laén. Cuma sistem pelaksanaan jih mantong mungkin nyang gohlom maksimal, ya. Kadang-kadang aneuk-aneuk geutanyoe, aneuk-aneuk bansa geutanyoe na ipeukuluwa luwa nanggroe atau segala macam di bidang perminyakan, di bidang migas, di bidang nyoe, di bidang jih. Tapi setelah dipeusekolahkan idéh, hana teukontrol lé pemerintah geutanyoe untuk dipulangkan lom aneuk bansa nyan untuk dikelola sumber daya alam nyang na di bumoe Aceh nyan. Nyang mungkin nyang kendala selama nyoe. Mungkin teujeuet saboh perbaikan dengan terbentuknya wadah rot nyoe jeuet takontrol mungkin sampai keunan. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tajuk pendidikan luar nanggroe atau yang dari S2 ke S3, dari S1 ke S2, peue nyang le sumber daya alam tanyoe di bumoe Aceh nyoe, meuseu lagèe migas. Tapeusikula aneuk-aneuk bangsa tanyoe di bidang migas, di bidang peue lom, pertambangan. Oke, oke. Nah, emas. Nah, jadi meunan, jadi enteuk dikontrol, neucok, neupreh lé kupeugah haba, enteuk neucok keudroe ni. Hana peue kapeugah bak awak nyoe, awak nyoe kayue cok lem-lem, kayue sak lam bukoe ma jih kan. Nyoe yue cok lem-lem, kayue culok lam bukoe ma ikah ka teungab. Ka tôb mi, ka tôb mi. Pikiran aduen. Hai, anjir lagèe nyan, anjir, anjir, meupukoe-pukoe, anjir, anjir lagèe nyan. Oh, ma. Nyoe lé lôn peugah haba nyoe, nyoe jatah lôn, enteuk jatah droeneuh. Oh, ma, nyoe kutamong aku nyoe kutreun keu enteuk ka tôb mi, ka tôb mi. Kudeungoe kupeubeuet awak nyoe dua nyoe kan. Neubi watèe lé siat nyoe nyan teun sapai droeneuh. Hai putra, putra tapeugah bak awak nyoe, hai patéh, nyoe nyang ka beutôi kan yue cok lem-lem, yue sak lam bukoe ma, yue sak lam bukoe ma salam, yue sak lam bukoe ma sajan panglima nyoe kan. Peue tapeugah ma, tapeugah meudeh meunoe that ni patéh. Anjir, anjir lagèe nyan tanyoe, hai. Tanyoe ureueng ka hai sidang mengerti, bit, bit, bit keu hana muphom. Hai sidang mengerti paléh, ka seungab ilèe. Kan neusampaikan nyang gèt, nyang gèt ucapan pakon, peue jih harôh gasa peugah haba. Uma ka seungab keu ilèe, ka seungab keu ilèe nyoe can. Hai geuntèe kan na jatah maséng-maséng peugah haba, nyoe jatah lôn peugah haba, ente na peugah haba roh. Gampang, KDM nyoe dah diralek. Kèe kon awak rat, ikèe murid Abi Min, nyang awak rat Abi Min. Murid Abi Min rat, ikèe kon awak rat. Jamban lagi, Bang. Mampu urusan, mampu urusan Bang Alun. Ka seungab ilèe, ka baca DM siraleh. Ka seungab, nyoe jatah lôn peugah haba nyoe. Kiban cara gob ngon peugah haba droeneuh koh-koh lagèe nyan. Hana tata krama meuh peugah haba. Pakon, lôn peue lôn kem lôn. Hai ka baca, ha. Ka baca DM siralek lé siat bui. Uma bit droe keuh. Bèk ka peubuet-buet lôn. Iji kan jeuet tapeugah haba, enteuk lôn peugah, na peugah haba droe. Meunoe, meunoe, mantap. Mantap, bacut-bacut sapo. Bèk ka meudawa ngon lôn. Bèk ka meudawa ngon lôn. Lôn meudawa, cuma teungoh tapeugah haba na sami droe, kiban tadeungoe peugah haba. Hana peue ka peugah bak awak salam nyoe. Enteuk neugah. Hana peue ka peugah bak awak salam nyoe. Nyoe peureté salam sajan panglima nyoe kan. Kayue cok lem-lem, kayue sak lam bukoe ma. Pula dak pui peugah haba. Meunyoe ka Mualem, beupiléh Mualem ini itu, ya kritik-kritik gob. Lalu kupeugah, ka cok lem-lem kan, ka sak lam bukoe ma geuh saboh-saboh droe geuh. Le that peue peugah haba tadi. Ikèe kon awak rat, ikèe murid Abi Min, Abi Min nyang awak rat, maka jih kuboh nan murid Abi Min rat. Nyoe peureté salam keu awak lakèe-lakèe poh bansa nyoe. Peue jak peugah nyan? Nyoe sajan panglima nyoe, hana peue sajan panglima, panglima nyoe, panglima pat dah, panglima bukoe ma geuh, panglima menyerah. Na le pèe asèe bungoe, Pak. Ikah sajan panglima pulom, buka preh lom. Siap, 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 Buta Nazar. Kan, oh, kukalon kan kritik nyoe, kritik jéh kan. Sang-sang nyang ipeubuet lé awak nyan ka beutôi. 1 juta per KK. Manasik haji, manasik haji lam bukoe ma geuh. Hanjeuet sagai gob bangon jak kritik, bèk ka peusama ini itu macam. Na ilakèe péng ma geuh. Na ilakèe péng ma watèe peudong rat nyan awak nyoe. Na icok péng Mualem. Hana katuri tari lom. Keucuali na ioh ma Mualem lé awak rat kan, nyan jeuet ka peusalah awak rat. Nyoe ka hana iroh ioh ma kah sajan panglima. Na roh ioh ma keuh lé awak rat. Nyoe na ka peugah bak kèe. Meunyoe na roh ipajoh ma keu lé awak rat, nyan barô jeuet keu peusalah rat, hana seutuju keu rat. Nyoe ka hana roh ipajoh ma keu. Kecuali na ipajoh ma lé awak rat. Itu ka peusalah pun na roh ipajoh ma lé awak rat. Haba, beuna adab bacut nyan jih, ya. Meunyoe model-model hana peureulèe adab, hana peureulèe adab. Pak Juling ka peugah, hai, Pak Juling ka peugah. Pak Juling ka pasukan Naruto, ha. Hai putra pasukan Naruto, ikah Abu Salam putra beungèh rat. Na roh ipajoh ma keu lé awak rat. Hai, na roh ipajoh ma keu lé awak rat. Aci awak rat, apa lain dah? Awak rat, awak rat. Bunoe ilôn na kubeungèh droe keu awak kah, kubi motivasi lom. Na kupeugah brôk awak kah, awak rat bunoe. Ci peugah lé rat. Kon, bèk watèe meunyoe lagèe nyoe rat ka peugöt, lagèe nyoe rat ka peugöt. Kos kah ngon kah saban, kah hai gam hai. Ikei kon awak rat, ikei kon awak rat. Ka boh nan rat keudeh malèe awak rat, hai, ka boh nan rat keudeh malèe awak rat. Ikei kon awak rat. Nyang boh nan rat Abi Min, inong murit Abi Min. Ikah Salam uroe nyoe cit le dapu ka peugah haba, kacok lem-lem kaculok lam pukoe ma keuh. Kan nyan meunoe. Kacok Mualem lam pukoe ma, pulèe kabela rat Mualem, na iok ma keuh lé Mualem lé pulèe. Apa na kupeugah masalah Mualem inoe? Kan le that pu uroe nyoe watèe ka kritik gob, ya awak kah dua uroe nyoe ka lam rum uroe nyoe ka peugah nyoe ka peugah jih. Bèk seolah-olah bèk kaya Abu Samad watèe ka dibangun sesuatu nyan. Watèe ka dibangun sesuatu nyan, ikah le that pu ka peugah haba uroe nyoe. Maka jih kutanyong bak awak dua. Nyang pat si Alex, nyang pat si Justice, putra Bang Justice nyoe droe memang ureueng tuha. Putra na kukritik walau putra na hana kusalah. Hai, inoe keuneuk peugah bak kah, pulèe ikah kan watèe ka peugah lam rum laén ka lakèe poh aneuk bansa. Pulèe na ka kritik-kritik rat, pu na iok ma keuh lé awak rat. Bèk lé, Justice, Justice, PKI mantong Justice, lôn na kukritik awak kah, beuna hana? Hana payah, hana payah, hana payah buka mic. Ikah yue lé Juling kah, Juling yue kah keunoe, pihak peugah. Klarifikasi bacut. Ha, Abu Salam hana geupeugah nyang kheun-kheun. Gobnyan geupeugah motivasi memang. Inoe, inoe hana geupeugah bak rum laén, bak rum jas merah laén geupeugah. Motivasi tapi kuju. Bandum. Alèh dah peugah, watèe bangun sesuatu nyan, watèe kira-kira rab beureutoh kanot bu awak kah, lé dah peugah haba, kan kupeugah kan, pu na roh iok ma keuh lé awak rat, meunyoe na roh iok ma lé awak rat, ka peugah bak lôn, ka peugah soe nyang roh. Meunyoe na roh ipajoh lé awak rat kan, nyan jeuet. Jeuet tapeusalah rat nyoe na, pu na iok ma Salam, pu na iok ma sajan panglima. Nyoe memang na ka peugah bak kèe. Oi, jak kai Salam. Kai keunoe watèe Salam, bèk gadôh jaringan kadang nyan. Abu Salam. Le that pu peugah haba. Ikah sajan panglima pu ka tôp mic, pu na nyang hana teunang keuh. Peue hana seunang? Uroe nyoe kan tapeugah haba tanyoe untuk kebaikan mandum. Nah, jadi trok droe ka teumeunak peue nyoe jih pu. Nyan jih ka pahami lé. Kon pahami nyoe, pahami jih, iya awak kah uroe nyoe kon galak dah peusaho ho, peugah ini, peugah itu. Sama keudua ngon bos keu ngon Salam pulèe. Na roh iok ma lé Salam, na roh iok ma lé Mualem, atau na awak rat nyang roh iok ma roh keu ka peugah. Nyan bahasa. Bahasa, ya. Ya. Lagèe hon tu pernah geudidik lé ureueng chik. Hai cit hana pernah geudidik, makajih lagèe nyoe hana peureulèe didik nyoe didik jih. Di awak kah watèe ka kritik ureueng, salah kali peubuet lé gob ini itu macam dum. Nyang ineuk peudong nyoe seolah-olah hanjeuet peudong, cuman awak kah teuga nyang nyoe keukuasaan di Aceh ka pikir nyan, ka pikir awak kah, ka pikir lé awak kah kan. Nanggroe Aceh nyan ata Mualem, ata ma Mualem. Hana peugah. Pu na roh iok Mualem. Hana peugah kamoe. Ma keu lé Mualem. Ureueng droeneuh neupeujeulaih, maka jih ureueng peucarông. Beukajak sikula, beukajak sikula, neuk carông ka deungoe haba gob. Dan bèk pu carông gob hana takui, bangai droe hana tateupeue. Buka, inoe nyang na carông droe keuh, na tingkatan keuneuk kalon sigoe ka peugah haba ka meudebat ngon kèe sigoe keuneuk kalon. Ilôn hana peureulèe kupeutupat ngon ureueng teumeunak, sabab lôn dong pernah geupeurunoe lé yah lé ma ku untuk teumeunak. Inoe uroe nyoe bèk seolah-olah watèe ibangon saboh organisasi baru wacana, awak kah ka keutar-keutir. Nyan baru wacana. Gohlom ibangon awak kah ka keutar-keutir uroe nyoe. Secara tidak langsung, awak kah kan, secara tidak langsung, awak kah ka keutar-keutir uroe nyoe. Maka jih keuneuk tanyong bak kah, na roh iok ma keuh lé awak rat, peue na roh peulahé adoe keuh lé awak rat. Kapeugah bak kèe. Jeuet kujak bak rumoh awak rat nyan, meunyoe na roh iok ma keuh, kah? Keupeue kupeugah bak kah? Nambah. Toh kah? Dan jih, hana peureulèe lôn kupeugah jih. Maka jih, inoe uroe nyoe awak kah watèe kapeubijak-bijak droe kon, watèe kapeugah haba, kakritik gob. Alah, kapeugah haba. Nyang gobnyan baru wacana, na muphom. Na muphom wacana. Level-level lagèe kah peugah haba nyan, kapeugah haba tapi keurok-keurok. Wacana na muphom lé, wacana nyan reuncana gohlom neuk peudong. Ya, iji ureueng-ureueng lagèe nyan cit pèh asèe pungo tajok kaya beurangkat saboh-saboh saho kan. Ya, oke, misi lôn ka seuleusai nyoe urusan ureueng droeneuh teuma kan. Ha, ilôn kubeurangkat. Nyoe lôn rat Reton, bukan rat Republik, oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi nyan sidroe rakyat yang memang hana geuterima. Memang logis cit yang beliau sampaikan, murid bunoe. Nyoe kan baru wacana dan hana wajar neukritik kecuali ka dikeureuja, ka terbentuk dalam pelaksanaan, ka berjalan, kinerja jih hana beutôi, baru takritik. Nah, jadi harus cit tadukung. Tadukung karena baru wacana. Adak jeuet tapeulancar mandum. Bèk awai takritik. Meunan. Oke, lanjut. Teungku Skype, Teungku GAM Aceh.